Mirang kai hlan Ruakhua uknak. Ruakhua hi 1860 kum hrawngah an rak tlakmi a si. Khua an tlak thawk hin Mirang cu Ruakhua ahcun nawlngeihnak an rak ngei rih lo. Anmah tein an rak i ukmi miluat khua an rak si ko. Cucaah lothlawh thingphurhnak in an hmuhmi tirawl hna siseh, an sakahmi le an zuatkhalhmi cungah siseh, khuachiah rawlrel le sakhua pekchanhnak a rak um lo. Mah tein a rak i ukmi le a rak i zohkhenhmi khua an rak si. Sihmanhsehlaw Thantlang ramuk bawi nawl an hun ngeih hnu in ramuk bawi sinah khuachiah rawlrel an rak pek. Mirang ral an dohnak. Mirang nih Kawlram an rak lak i an rak uk tikah Lairam zong hi ai tel chih ve. Cucaah Mirang pawl nih Laimi kha an duhnak paoh ah kuli an rak phurhter hna caah an lung a rak fak tuk i hitihin hla an rak phuah phah. Thlangvai rangpa kai a fah cu kuli keng puak kan hram nain tuku na nu cu ral an ti ee. Tuku ti cu ral tinak a si. Vawleicung ralpi pakhatnak 1914 1918 kum lio ah khan Mirang nih German nan tuk lai, ralram ah kuli nan phur lai an rak ti hna. Cucaah Thantlang peng khuabawi le tlangpi vialte hna cu ramuk bawi Van Hmung Zahnak nih a rak kawh dih hna. Ramuk Van Hmung inn tual ahcun Mirang uk kan duh lo, German cu kan ral an si lo, cuka va kal i thihnak cha cun anmah Mirang hi kan doh lawlaw hna lai, tiah biakhiahnak an ngei. An bia fehternak ahcun siapi pakhat an rak thah i siathin cu zu he an rak i dinh i chiatserh in bia an rak i kam. An hruaitu hna cu Pu Van Hmung Zahnak, Pu Ṭhio Mang Zahngo le Pu Lian Dun Zahnak an rak si. Chiatserh biakamnak an tuah dih in mah le khua cio ah tlun i a caan a zat tikah Thantlang ah i ton dih i Hakha i a ummi Mirang cu va doh dingin khua an rak khan. Khuate bawi le tlangchuak vialte anmah le an khua cio an tlun karah an hruaitu hna Pu Van Hmung, Pu Ṭhio Mang le Pu Lian Dung hna nih Mirang doh cu an ngamh ṭhan lo. Cucaah Hakha i a ummi Mirang cu an va rem hna. Khuatelei pawl zong nih Mirang he i rem cu an hna an rak tlakpi hna nain Rawkhuami Zahngo chung Pu Hrang Hnin tu nih cun Mirang a huat tuk hna caah Mirang doh le tuk nan ka duhpi lo a si le Matupi lei ah keimah lawng ka kal lai i Mirang cu ka va tuk ṭhiamṭhiam ko hna lai a ti hna. Cu lioah Ruakhua khuami Pu Doi Hmung, Lian Ching Chung, Pu No Dun Khenglawt le Saikah khuami Pu Chia Tlir Bawk Kheng hna nih an rak dirpi. Pu Hrang Hnin le a hawile nih Vanzang Tlang khua dihlak le Zahnak Tlang khua dihlak an rak sawm hna. Amah Hrang Hnin pumpak zong Hmunhalh khua tiang a va phan i Hmunhalh khuabawi nih zu a rak dah i sa tiang a rak thah. Khuachingchang upa hna cu Ruakhua ah an rak i tong i Mirang cu kan dohpi hrimhrim lai tiah bia an rak i kam. Ruakhua ah cun zu an dah i puai an tuah hnuah namte pakhat cio he Mirang ral orh dingah Bungtlang khua ah minung 300 tluk an rak kal. Bungtlang khua an phak i inntual pakhat ah an i dinh lioah inntual tlang i a dir komi theithunge kha an hmuh ngan tiah a bauh i tual ahcun a thei he an tla. Kan bong a chia ko rua lai an ti i thanuam lo ngai in an rak um. Nithum chung Mirang cu an va bawh hna i Mirang an rat lo caah anmah le khua cio ah an kir dih ṭhan. An i ṭhen nithum hnuah Mirang ralkap cu Thau khua ah an hun phan. An i kawh auh manh ti lo caah Ruakhua le Saikah lawng nih Mirang cu an rak doh hmasa hna. Bungtlang in a va lenmi nih Vanlaiphai Mizoram Bangla ngakpa kha Mirang ah an rel caah an va thah. Lawngtlai tipi pawng Hnahcang va ah Mirang ralkap pahnih an va thah hna. Cun Pangkhua hauka ah pahnih an va thah ṭhan hna. A hnu ah Fungka in Pu Sai Heng Khualchawn le Pu Hme Hrang Hlawnching nih an rak bawmh ve hna. Mirang ralkap hna cu Lunglei le Hakha hi an umnak a si. Hakha le Lunglei an hlat tawn. Thau an phak in hmanleknak bo le Hakha a langhnak bo ah an kai. Lunglei i a ummi le Hakha i a ummi Mirang cu an i chawn tawn hna. Ruakhua cu thingpang lungpang ṭhatnak a si caah pe 7416 a sangmi Thautlang chochuak lungkhur ah camp an sak i meithal, zen le kuan le riahcaw tlamtling tein an i chiah. Lungkhur chung lungkawt ahcun ralhau kha fek tein an i sak i tlung an cawh. Ralhau chaklei le thlanglei kam ah awng pakhat veve an onh i minung pahnih nih chunzan in an cawngh peng. Ralhau ahcun huirung an timi a sau lamriat tluk thingthluan saupi kha rep ah an tuah i Mirang ralkap a rami kha voikhat te ah pakua pahra tiang lamthlang lungpang tangah thlak ding in an tuah. Hi ralhau pinah Thangzang lam ah hmunkhat, Saikah lam ah hmunkhat lung kha an on i Mirang ralkap an rat tikah sahhnawh ding in an tuah. Mirang ralkap cu Hrang Hnin le a hawile tuk awk ahcun Thau khua ah camp an i ser. Hmanlek i a rami Mirang ralkap kha Hrang Hnin ralkap nih cun an va bawh tawn hna. Nikhat cu Thau tlang camp ngiatthlai awkah Mirang ralkap cu tuu chungah an hun lut. Kawlkha pa nih Bualpi va thingluangpi a hrawn lioah tla vurmar in Hrang Hnin ralkap nih an rak kah. Zankhat cu Hrang Hnin le ralkap pawl zanrian ei khawh ah fir aw an theih. An lau tuk i Hrang Hnin nih Saidun le Nodun kha meithal pakhat veve a pek hna i ralhau an sakmi awng cun a bawhter hna. An ngu sual lai ti a phang i pahnih lengmang in zan khuadoi an i chaang. Pu Hrang Hnin zong cu it loin khua a dei ve. Khua a dei in hmanlek i a rami va bawh dingah minung pali an hei thlah hna. Dihar pa le sa-ek pa kha teng ko in an va kah hna. Thau khualu mi rawhnak timi khi cu hna rawhnak cu a si. A thaizing ah Thau khua i a ummi Mirang bawi le a ralkap cu Thau tlang khemh fuh ding cun an hun pok. An bawipa cu a ralkap pahnih an thihnak hmun an thi le an daw a hmuh tikah a lau i Thau lei ah an kirpi ṭhan. Ral an thahmi hna lu kha an ten i ralsawm an tuk hna. An lu cu bual ah an lampi hna i hitihin hla an rak phuah i an rak i sak phah. Ral i a tang le tuksawinak i nan hmang. Hrang Hnin bualrel kung ah vairangpa Lian Lu a khal lio. Thau cun mep an zoh ṭhan i Hriangkhan, Thlualam, Thantlang lei in Sopum, Sihhmuh, Thangzang in Ruakhua cu fuh ding an i tim. Cu thawng cu Hrang Hnin le a hawile nih an rak theih cia ve i Hriangkhan ram chung Lungngova in an rak bawh ve hna. Alchum chung Pu Cianglo nih a rilh pah in a meithal a hmeh hnawh hna i a kheng hna lo. Mirang cu Hriangkhan in Thlawlam ah Thlawlam in Thantlang khua pawng Ciacing tikhur ah an i din. Hrang Hnin le a hawile nih a thli tein an dawi lengmang hna i an i dinh lio ahcun Lian Ching chung pa Pu Doi Hmung le a hawile nih meithal zun khat tein Mirang pahnih an hrawmh hna. Pakhat cu a hmun ah a thi, pakhat cu a hmur le a khavun dihlak hawk tluk in an kah. Meithal zun khat te nih Mirang pahnih an hrawmh hna. Cuticun Ruakhuami nih anmah lei thihlohnak le hliamkhuainak zeihmanh um lo tein him tein an um tikah Mirang ral cu hitihin hla an phuah hna. Thlangvai rangpa khen doh cu puakcin meithal a liang khinh he a len min ai chal bal ne lo ee an ti. Mirang ralkap cu Thantlang in Hakha ah an va len i Hakha cun Ruakhua doh awkah an van i thawh ṭhan. Thau lei kha fuh ti loin sopum sihhmuh thangzang in an hel hna. Lam a hngalmi le Ruakhua kong a hngalmi Lai palik an i ṭhit hna. Thautlang i an umnak an khemh le an ralhau kha Mirang nih nam ngam loin lamdang in an hrial hna caah hitihin hla an phuah hnawh ṭhan hna. Kan hau ruang le kan lungkuat cu a ter ngam lo vairang bawi nih a hrial ai e leirem lei in. Cuticun Mirang ral cu Ruakhua kah dingin Thangzang an phan. Thangzang an phak kha an theih tikah Hrang Hnin le a hawile Ruakhua mipa vialte cu an nupi le an fale hna kha himnak hmun tiin Rualvung ah an chiah hna i a pawng tlangbo in pa nih an ven hna. Cu ral an vennak hna cu atu ah hin ralven bo tiah Ruakhua nih an auh colh. Mirang ralkap nih cun Lahva le Khuaiva ai tonnak in a lang in Ruakhua cu an kah hmasa. Khua a hun ngiami hna nih zeitindah khua hi an tuah hnga tiah an hun zoh. Cu lio ah cun an cung a ummi farnge zong tla thluahmah in an van kah hna. Sihmanhsehlaw Pu Hrang Hnin le a hawile vialte cu pakhat hmanh an hliamkhuai hna lo. Him tein an um. Mirang cu khua an phak cun vok an i thah, fatun an i lak i an ei an ding. Ruakhua cu mei in an khangh dih. Saikah ah an len i an khangh dih ve. Cu hnu ah Hakha lei ah an kir ṭhan. Mirang ral nih Ruakhua le Saikah cu mei in an khangh dih hna caah khua chingchang nih hlahleng in hitihin hla an rak phuah ve hna. Thirthluan hlancham Mirang doh cu kan tei lai ti bal si maw? An run thang in ciam lai duh ah. Cucaah Pu Hrang Hnin cu a hawile nih zei kan ti hnga, na lung ṭhul cang, nu le nau zong nih kan tem tuk cang i inn le lo zong kan ngeih ti ṭung lo, Mirang sinah lut ko, tiah an nawl. Cucaah a rem ah minung i thlah u silaw a ṭha lai, an ti i Pu Cawi Cham Hlawnthil, Pu Nam Mang Bawk Kheng le Pu Dang Chum Lian Ching Chung hna cu an rak thlah hna. Aibur khua ah nili an caam hnawh hna hnuah Hnaring ah an len i niriat an caam hnawh ṭhan hna. Cu hnuah remnak cu an tuah. Ṭha tein remnak an tuah ko nain a kaptu le a thattu pawl hna kha an hlathlai hna i a tanglei mi hna hi an tlaih dih hna. Pu Hrang Hnin an tlaih ning cu hitihin a si. Pu Hrang Hnin cu Mirang he remnak an tuah khawh khan Lungzarh a pu le a va tlawng hna. Cu a va tlawn hna lio ahcun palek nih a thli tein amah tlaihnak dingah an rak hlethlai. Cu kong cu Lungzarh a pu le nih an theih i Hrang Hnin i ralring palik nih an in dothlat i Mizoram zongah va zaam ko an ti. Sihmanhsehlaw Hrang Hnin nih cun ka zaam lai lo. Mirang cu ka ngamh hna le pei ka doh fam hna cu an duh le ka tlai ve ko hna seh tiah a ti hna. A pule nih vok an thah i Ruakhua ahcun palik he cun an hun tlungṭi. A thaizing ah palik pawl sinah cun Pu Hrang Hnin nih cun Keimah hi Hrang Hnin cu ka si, a khit bel ka khit hlah u, kan zulh ko hna lai, a ti i a zulh hna. Mirang nih an tlaihmi hna cu a cheu thong an thlak hna lengah phaisa an cawiter hna. A cheu cu phaisa dan an tat hna i phaisa lawng an liamter hna. Cuti thong an thlakmi hna cu Sianram Ṭawngci le Lashu khua thong hna le Mandalay Division Memyuh khua thong ah an thlak hna. Pu Hrang Hnin Zahngo Rawkhuami kum thum, Pu Hreng Kulh Bawkkheng Rawkhuami kum hnih le cheu, Pu Doi Hmung Lianching Ruakhuami kum hnih le cheu, Pu Chia Thlir Bawkkheng Saikah kum hnih le cheu, Pu Hreng Tling Lungum Saikah kum hnih le cheu, Pu Sai Heng Khualchawn Fungkah kum hnih. Mah hna minung paruk hi thong an thlak hna pinah Robi 67 cio dan an tat hna. Cun Ruakhuami Pu Pa Thurh Zahngo le Pu Ngul Ceu Bawkkheng hna cu Hakha ah thlaruk thong an rak thlak hna pinah Robi fang 17 veve dan an tat hna. Pu Hrang Hnin hi a hawile an chuah ahhin a chuak ve lo caah hruaitu lu bik a si caah Mirang nih thah dingin an ruah bia a si lai an rak ti. A cheu nih Hrang Hnin cu thah dingin an ruah ko nain Hakha Sanni nu nih Falam Zipeng bawipa sinah an nawlpiak i an thlah ṭhan a timi zong an um. Ral le ral ai thatmi cu luatter ding, civil mi a thatmi paoh thah ve ding ti a hun si i Pu Hrang Hnin cu kum thum a tlak hnuah Tidim thong ah an vun kuat. A fapa Pu Hlau Vung le Pu Sai Dun nih Tidim ah an va veh. Thong i a hun chuah tikah hitihin hla an rak phuah. Tleicia lang ṭhan cang maw? Zaling sang lingleng ṭhutnak dang dothiang khan law. Pu Hrang Hnin cu thonginn a chuah hnuah pawfah a ngei i zankhat cu a pawfah cu a zual ciammam i ral le cakei zong a rak kah tawnnak a meithal kha chakchang lu ah a tun i Hrang Hnin si ve na lakah cu bantuk nganfah cu a ti i duak tiah a tho i an theih manh hlanah a meithal lu cu a kha tangah a chiah i a ke in a tipat cu a lamh. Asinain a meithal cu a puak lo. Ral le cakei zong a kah. Amah tu cu a huham a ngan caah a meithal zong nih a puah hnawh ngam lo tiah an rak ti. Cuticun Pu Hrang Hnin cu Ruakhua ah pawfah zawtnak cun a thi. Ruakhua khuami Pu Hrang Hnin le Ruakhua mi hna nih Mirang an rak doh ning cu Laimi midang pawl le kan cozah zong nih an theihpi an fehter ve i atu Hakha palik len tidil kam ah Mirang a dohtu hna thong i an thlakmi hna upat peknak rolung an phunmi ah Pu Hrang Hnin min cu hitihin an rak langhter.